dros yr misoedd a'r blynyddoedd nesaf. Hefyd, mae yna wahoddiadau yn y cefn yna fanna. Felly gwahoddiadau i'r cyfarfod Pasg sydd gennym ni, sef pythefnos i heddiw Ebrill y 10. Ac felly cymrwch y gwahoddiadau. Mi fyddan nhw yn cael eu rhannu hefyd o gwmpas yr ardal yma dydd Sadwrn nesa. Dydd Sadwrn nesa. Felly os ydych chi o gwmpas dydd Sadwrn nesa eisiau helpu rhannu gwahoddiadau, cysylltwch efo Gwyl a fydd o medru cydlynu hynny. Ac gweddiwch hefyd, plis, gweddiwch dros y cyfarfod. Gweddiwch y bydd o'n gyfle i bobl ddod mewn, i bobl ddod i'n cyfarfod ni, ond yn bwysicach i bobl ddod i gyfarfod Iesu Grist. Mi ddarllenwn ni gyda'n gilydd. Mi newn ni ddarllen gair Duw gyda'i gilydd i gychwyn y gwasanaeth. Os newch chi sefyll ar eich traed. Ac yma, ar yr ochr yn fanna, mae'n dweud, da ni'n darllen o Salm 80. Salm 80 ac adnod 14 i 19. O Dduw'r lluoedd, tro eto, edrych i lawr o'r nefoedd a gwel, gofala am y winwydden hon, y planhigyn a blenau stath y heilaw, y gainc yr wyt yn ei chyfnerthu. Bydded i'r rhai sy'n ei llosgi a thân ac yn ei thorri i lawr gael ei difetha gan gerydd dy wynepryd. Ond bydded y law ar y sawl sydd ar dy ddeheulaw, ar yr un yr wyt ti'n ei gyfnerthu. Ni thrown oddi wrthyt mwyach, adfywia ni, ac fe alwn ar dy enw. Arglwydd Dduw y lluoedd, adfer ni. Bydded llewyrch dy wyneb arnom a gwareder ni. Dewch i ni weddio. O dad, ar gychwyn y cyfarfod fel yma rwan, lle dyn ni'n cael dod at yn gilydd i daddoli di. Dyn ni yn gweddio ac ni di helpu ni i beidio jyst dweud y geiriau yna. Gad iddyn nhw beidio jyst fod yn eiriau sydd ar yn tafod ni, ond bod nhw'n eiriau sydd yn dod allan o'n calon ni hefyd, dad. O dad, da ni isio troi at y ti. Da ni isio i ti adfywio ni. Da ni isio galw arna ti. Ac wrth wneud hynny, dad, da ni'n ymwybodol, da ni ddim yn gwneud o achos bod ni'n bobl arbennig ac yn bobl sbesial. Da ni'n disgwyl i ti weithio yn plith ni oherwydd bod ni wedi cael wythnos dda, achos da ni'n gwybod fod hynny ddim yn wir. Ond da ni'n dod yn llawn ffydd gan wybod fod Iesu wedi marw trosta ni. A gan wybod bod ni yn medru galw ti yn Abba Dad. A gan wybod fod pob pechod wedi fadde. A gan wybod yn bod ni yn medru daddoli di mewn gwirionedd, oherwydd bod yr ysbryd glân yn gweithio yno ni. A da ni'n gweddio, please dad, gad i'r ysbryd weithio yno ni y bore yma. A da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Iawn, o gawch chi eistedd i lawr y blant. Newch chi ddod ymlaen, os gwelwch chi fod yn dda? Gwych. O, dwi'n hoffi fo pan ydych chi'n rhedeg ymlaen. Exciting. I gael stori. Reit, ydych chi wedi cael wythnos oce? Gwych. O, mae yna lot o, mae yna 3 Cris Pêl-droed yma bore yma. Cymru, Almaen di hwnna, Un arall Cymru, o Lerpwl. Reit, ta. Wel, dwi'n mynd i ddangos rhywbeth i chi rwan. Dwi'n mynd i ddangos nifer o bethau i chi, a da chi'n gorfod ceisio gweld beth ydy'r cyswllt. Oce? Chi wedi chwarae'r gêm yma blaen? O, rhai yna chi wedi, rhai yna chi ddim. Okidoki. Reit. Cyntaf. Be di hwnna? Banana sydd wedi cael ei hitio lot o weithiau. Sbiwch. Biwch o'ch gota yma. Chi'n gweld o? Nawn ni roed allan o fan. Sorry, o'n i'n cerdded o flaen hwnna. Reit, so banana.
Iawn, banana. Nesaf. Be dwi'n goriad? Goriad. Okay, na i roed ar y llawr fyma. Banana, goriad. Tabledi. Tabledi. Ag yn olaf. Lamp. Right. Lamp sydd wedi torri. Yeah, okay. Right. Be ydy'r cyswllt? Come on, dwi'n gwybod bod chi'n blant clefar iawn. Dydach yma, yng Ngapel y Ffynnon. Felly, beth ydy'r cyswllt? Aran. Duw yw'r goleuni. Wel, mae hwnna'n wir, da iawn ti. Yeah? Ond nid dyna di'r cyswllt. Yeah? Nid dyna di'r cyswllt. Ella bod o'n gyswllt efo'r lamp, ond dwi'n yn siŵr beth gen i fe wneud efo banana. OK, cynna. Mae'r tablet yn gwella'r banana. Wel, sy'n ddiddorol. Sy'n ni'n medru trio fo. Efalle bydde fo. Ond na, nid dyna dio. Na. Dewi. Mae'n gyd fel ffordd fel patchy fel. Banana ddim hollol melyn. Mae'r goriad i ddim byd. Mae'r tabledi, mae'r rhain wedi mynd a mae'r lamp wedi torri. So maen nhw'n, beth ysdi, patchy, maen nhw'n fel, maen nhw... Okay. Mae'n gyd fel, mae'n banana brown yn enghraifft, sy'n neb rili eisiau neud hynny. Mae'n agoriad, os ydych chi'n gwybod be i wneud efo hwnna, sy'n neb yn mynd i gael ei wneud hynny. Ac fel y tabledi, fes ti'n gadw neud rhywbeth efo hein chwech, ond fel, fes ti'n gweld hwnna'n ar fel fama, fel fama. Fes ti'n rili gweld wneud y byd o hynny. Yn wahanol i gweld, mae breni yn gwahanol, os mae'n hollol, mae'n mwy fel satisfactory yn ni. Ac y lamp, mae wedi torri, so beth sy'n ti'n neud efo hwnna? Rhoed ar eBay. Rhoed ar eBay a gwerthu fe allan. OK, iawn. Sy'n ni'n cymryd i drwbl, dwi'n meddwl, sy'n ni'n gwerthu fe'r eBay. So mae nhw'n unsatisfactory, dwi'n meddwl, oedd y gair yna, Mae nhw'n patchy, mae nhw'n unsatisfactory. Da iawn, da chi'n dod yn agosach, rwan, ar dderchog, aran. Ti'n mynd i ti'n be, dyle ti ddod yma i bregethu'n lle fi, chos ti wedi cael pregaeth wych allan o hwnna. Na. Da chi'n gwybod beth ydy'r cyswllt? Maen nhw gyd yn atgoffa fi bod y byd yma wedi torri. Maen nhw gyd yn atgoffa fi bod y byd yma wedi torri. Oedd y banana yn edrych fel la ar y cychwyn? Na, dwi'n siŵr oedd yn banana hyfryd ac yn felyn. Ond mae'r fath... efo bob dim, efo bob rhwyth. Os ydych chi'n gadael o'n ddigon hir, beth sydd yn digwydd iddyn nhw? Anna? Ydan, da ni'n medru gwneud cacan banana efo fo, Beth sydd yn digwydd i ffrwyth? Mae'n mynd yn hen. Nawn ni, gei di aros yn y bach, neu fyddwn ni yma trwy'r bore. So, mae ffrwyth yn mynd yn drwg. Mae ffrwyth yn mynd yn waith ac yn waith. A da chi'n gwybod be? Da ni hefyd. Da ni yn mynd, da ni'n tyfu, da chi i gyd yn edrych yn briliant, da chi'n gryf ac yn y blaen, ond mae pobl yn mynd yn hun, a mae pobl yn marw. Mae pob dim yn y byd yma fel yna. Tabledi. Pam bod ni angen tabledi? Pam bod ni angen tabledi? Elain. I wneud pobl yn well. Mae yna bethau trist yn y byd yma fel salwch. Nath Duw ddim creu y byd yma fel yna, oedd y byd yn berffaith. Ond mae yna salwch wedi dod mewn i'r byd, a felly da ni'n gorfod cael tabledi a pethau. A diolch byth bod gennym ni tabledi a ffisig ac yn y blaen i'n helpu ni yn de. Lamp. Oedd y lamp yma ddim yn rhy hir yn ôl yn gweithio yn gret. Oedd hi wrth ochr yng ngwely fi. A jyst un diwrnod, nath o jyst torri. Nath o jyst disgyn fel y. Ond da chi'n gwybod be? Fel mae bob dim yn y byd yma. Da ni'n cael pethau newydd, da ni'n cael teganau newydd, ond dyn nhw'n mynd aros y newydd am beth. Na ddim, maen nhw'n torri. Da ni'n cael ceir newydd, ond maen nhw'n torri. Adeiladau. O'n i arfer mynd i ysgol Garnedd. Pan o'n i'n fach, ond nid fama oedd o. Yr un draw fanna. Ond mae di mynd
Achos oedd yr adeilad jyst wedi mynd yn ddrwg a wedi cael, oedd o wedi blino, ac felly oedd rhaid taro fo lawr a adeiladu yn arall. Pam bod hwn yn atgoffa fi felly bod y byd wedi torri? Pam bod hwn, Daniel? Hwn ydy'r un anodda. Ni eisiau helpu. Lowri. Oce, gallu bod yn hynna, ond nid yna ni'n meddwl amdano fo. Aran? Ie, Duw ydy'r goriad i'r nefoedd ti'n iawn, ond nid yna ydy'r ateb dwi'n chwilio amdano fo chwaith. Dewi? Byr? Cadw fo'n fyr? So, fel mae'r goriad fel, ti'n gwybod beth i wneud efo fo. Oce, na dwi'n gwybod beth i wneud efo hwn. Goriad yng Nghari, di? Ie. Dych chi'n gwybod beth? Se'r byd ddim di torri, fyswn ni ddim angen goriad. Achos fyswn ni medru gadael yng Nghar, a gyd fyswn ni angen fysa botwm. Fyswn ni'n angen goriad, achos se'r byd ma'n di torri, se neb yn dwy'n yng Nghari. Se ni'n gorau cloi yng Nghari i boeni bod rhywun yn mynd i ddod mewn na i ddwy'n y pethau. Achos mae'r byd ma wedi torri. A bore yma, da ni'n mynd i fod yn meddwl chdi bach am hwnna, meddwl, wel, ydy mae'r byd ma, bod yna bethau ffantastig, mae'r byd ma wedi torri. Ond mae rhywun yn mynd i wneud o'n newydd. Mae rhywun yn mynd i drwsio fo. Pwy sy'n mynd i drwsio fo? A mi ai adael i Aran, dweud hyn. Aran? Duw. Duw sydd yn ei drwsio fo. Mae Duw yn mynd i drwsio fo. Mae'n mynd i drwsio'r byd. A mae hefyd yn mynd i drwsio rhai pobl. A mae'n gwneud hynna trwy Iesu Grist farw drosto ni. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Rwan, gewch chi mynd yn ôl i'ch seti. Na i roed hein i lawr. Gwych. Iawn. Mae hefyd yn ben blwydd ar ddau yr wythnos yma. Ydy? Pwy sy'n cael ei pen blwydd? Well fi beidio gofyn rhag ofn bod yna 3 yn cael ei pen blwydd. Gan i roed ymlaen, os ydych chi'n cael eich pen blwydd yna, na i wneud adnod i chi wythnos nesaf. Ond Ania, wyt ti'n cael dy ben blwydd? Pryd mae dy ben blwydd di? Fory. Gwych. Ac wyt ti yn 10 oed, wyt ti? Gret. Wel, o'n i'n meddwl amdana ti, ac o'n i'n meddwl weithiau, mae Ania yn y clwb, mae hi weithiau'n dod fel anifel. Ti weithiau'n hoffi bod fel anifel yn dwyt. Ac felly o'n i'n meddwl pa adnod fysa'n dda i Ania. Ac felly dwi wedi dewis hon. Mae'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. Y maent yn magu adenydd fel eryr. Dwi'n meddwl bod ti rioed wedi bod fel eryr yn y clwb, ond os wyt ti'n disgwyl wrth yr arglwydd, dyn ni'n medru dychmygu eryr allan y fan yn hedfan, yn anhygol. Ond mae Duw yn medru gwneud hynna i ni. Medru rhoi adenydd i ni, hedfan yn ffantastig. So dyna dadnod di. A wedyn Aran, dwi'n gwybod, pryd mae dy ben blwydd di? Dydd Iau. A faint oed wedi di? 8 oed, gwych. A dwi'n gwybod bod Aran wrth i fodd efo Nerf guns, yn dwyt? Pan mae Ben yn dod draw, ydych chi'n cael gema efo Nerf guns. A felly dwi wedi meddwl am adnod special i ti. Heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian y ffydd. Ond dydy Nerf guns ddim yn beryg, diolch byth yn adyn. Ond mae'r diafol, mae o'n saethu pethau tanllid arna ni, mae'n saethu temptasiynau, bob math o bethau i ni. A weithiau mae'n neud i ni deimlo bod Duw yn bell i ffwrdd. Ond mae'r adnod yma'n dweud, mae eisiau cael tarian y ffydd. Mae eisiau ni gredu, a mae hwnna fel tarian i'n helpu ni. Felly yna 2 adnod i chi, penblwydd hapus, a mwynhewch yr wythnos. Iawn, a gobeithio gewch chi lot fawr iawn o bethau hyfryd. Iawn, gadewch ni weddio. Arglwydd Dduw, da ni yn diolch i ti y bore yma am y cyfle yma da ni'n cael i ddod at yn gilydd, Dad. Da ni'n diolch i ti am yr hyn yr ydym ni newydd i glywed rwan. Da ni'n diolch fod fod y ddeiar yma wedi torri, fod yna bethau anodd iawn yn digwydd. Fod y byd ar hyn o bryd yn llawn cynnwrf. Da ni'n diolch bod ni'n gwybod bod ti'n mynd i wneud pob peth yn newydd. Da ni'n gwybod mae nid dinistyr ydy diwedd y byd yma.
yn unig, Dad. Da ni'n diolch y byddi di yn ail wneud pob dim. Da ni'n diolch bod gyda ni ddyfodol rhyfeddol i edrych ymlaen ato fo trwy yn harglwydd Iesu Grist. A Dad, da ni'n cyflwyno i ti yr holl y broblemau sydd rydyn ni'n gweld yn y byd o'n hamgylch ni rwan, Dad. Da ni'n cyflwyno i ti y pethau mawr, y pethau erchyll sydd yn digwydd yn yr Ukraine. Da ni'n gofyn i ti i roi doethineb i'r arweinwyr. Da ni'n gofyn i ti symud pob drwg. Da ni'n gofyn i ti fod gyda y rhai sydd wir yn anghennus. A da ni'n gofyn i ti wella'r sefyllfa yna. A da ni'n gweddio yn arbennig am dy eglwys di allan yna. Da ni'n gofyn plis y byddi di yn helpu'r Cristnogion i rannu y newyddion da amdana ti. A Dad, da ni'n cyflwyno i ti yn gwlad ni. Da ni'n cyflwyno i ti yr holl anghenion sydd yn gwlad ni hefyd. A da ni'n cyflwyno i ti Bangor. A'r anghenion sydd yma, Dad. Da ni'n meddwl am yr holl bobl, efallai sydd ddim yn dda yn yr ysbyty, jyst i fyny y lôn ar hyn o bryd. Da ni'n meddwl am yr holl bobl sydd yn y tai o gwmpas fama sydd o Dad yn efallai'n bell oddi wrtho ti. A da ni'n gofyn i ti i'w bendithio nhw. Ac i ti achub, Dad. Da ni'n cyflwyno i ti'r cyfarfod mewn bythefnos ac yn gofyn plis y bydd yna bobl yn dod i mewn. Plis ro nerth ac annog ni i wahodd pobl. A Dad, da ni'n gweddio plis y bydd yna bobl yn cael eu hachub. Nid oherwydd bod ni'n trio gwneud rhywbeth, ond oherwydd bod gyda ni arglwydd yr arglwyddi o'n plaid. A bydd gyda ni bore yma rwan, plis. Bydd gyda ni wrth i ni daddoli di rwan trwy y gan. Helpa ni, plis, i daddoli di mewn gwirionedd. Yn enw Iesu Grist, da ni'n gweddio hyn i gyd. Amen. Wel, da ni'n mynd i gael cyfnod i ganu rwan, i addoli Duw gyda'n gilydd. Da ni'n mynd i ganu tair can, tair emyn. Clywch leisiau'r nef yn canu mawl i'n harglwydd byw. Pwy fel e fe, hardd a dyrchafedig yw. Dewch canwn i'n ei glod i'r oen a'r orsedd nef. Ymgrymwn ger ei fron a ddolwn neb ond ef. Ac wedyn byddwn ni'n canu o ior fy nghraig a fy ngwaredwr. Ac wedyn i orffen byddwn ni'n canu gweddi arglwydd Dduw tyrd in plith.
O arglwydd yw dat, da ni yn diolch na ti ydyn ni o'r, yn craig a'n gwaredwr ni'n prynwr graslon, yn bywyd ni sydd ar chwal, dad, a da ni yn cyffesu, dad, yn aml ma'n bywyd ni yn teimlo ar chwal yn llwyr. Da ni'n diolch bod yn bai ni a'n croes ni wedi rhoi ar dysgwydd di. Dy fod ti wedi dioddef, wedi gweidi, wedi marw yn ein lle. Ond diolch bod ti wedi cyfodi. Bod ti wedi trechu y bedd ac angau. Bod ti wedi chwalu rhwymau gwarth a bai. O Ior, fy nghaig a fy ngwaredwr, boed un nyddiau oll i roed clod i ti. A dyna'n gweddi ni rwan wrth i ni droi at air di. Da ni'n gweddio y byddwn ni yn rhoi dy clod i gyd i ti. Amen. Iawn, mae Ann yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen rwan. Dwi'n mynd i ddarllen o Efengil Ioan, pennod 15, adnoda 1 i 17. My fi yw'r wir wynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri i ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden. Ac felly'n union, ni allwch chwithau heb i chwi aros yno fi. My fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Y mae'r sawl sydd yn aros yno fi, a minnau ynddo yntau, yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu i ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth, ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir i'w taflu i'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os eryll fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynwch, ac fe'i rhoddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy chwi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyf innau wedi eich caru chwi. Arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yr aros yn ei gariad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i'w llawenydd i fod ynoch ac eich llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Yr ydych chwi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn yr wyf fi'n ei orchymyn i chwi. Nid dwyf mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae ei feistr yn ei wneud. Yr wyf wedi eich galw yn gyfeillion, oherwydd yr wyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dewisodd i, ond mae fi a'ch dewisodd chwi, a'ch penodi i fynd allan a dwyn ffrwyth, ffrwyth sy'n aros. Ac yna, fe rydd y tad i chwi beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fy enw i. Dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chwi. Carwch eich gilydd. Reit, wel, da ni am droi at yr rhan yma o Efengil Ioan. Da ni'n parhau yn Ioan, ddim yn hir i fynd rwan, tan bod ni'n cyrraedd y diwedd, pennod 21. Beth sy'n mynd ymlaen yn y byd? Beth sydd yn mynd ymlaen yn y byd?
Mae yn gwestiwn mawr yn dydi, o'n i fyfyrwyr nos ferchen ac o'n i'n gofyn iddyn nhw, beth yw'r cwestiynau mwyaf da ni'n wynebu, beth yw'r cwestiynau mawr bywyd a lle da ni'n dod o, ble da ni'n mynd ar ôl marw ac yn y blaen, ond y cwestiwn oedd yn codi fwy aml oedd beth sy'n mynd ymlaen yn y byd, beth sydd yn bod ar y byd. Da ni wedi gweld yn yr ychydig flynyddoedd diwethaf yn dydan fel mae yna rhywbeth mawr yn bod ar greadigaeth. Mae'r virus yma wedi dod a mae o wedi lladd miloedd o bobl yn ein gwlad ni. Da ni'n clywed ac yn gweld deu'r grynfaidd ac yn y blaen ac mae'r byd, mae yna rhywbeth yn bod gyda'r byd. Nid jyst bod ni'n gwneud pethau i'r byd, i'w wneud o yn waith ac a pethau fynd yn anghywir, ond mae yna rhywbeth yn bod y myd natur. A mae yna rhywbeth yn bod gyda pobl. Da ni'n gweld o yn glir yn yr Wcrain ar hyn o bryd yn dydan, lle mae yna un dyn a criw o bobl wedi penderfynu gwneud rhywbeth, a mae y casineb ac jyst yr drygioni yn rhywbeth lle da ni'n edrych arno fo, a da ni'n meddwl beth sydd yn bod, beth sy'n bod ar bobl. A da ni'n gorfod mynd mor bell ag yr Wcrain chwaith yna, da ni'n gweld yn llywodraeth ni'n hunain pethau sydd yn anghywir. Da ni'n gweld pethau yn cymdeithas ni'n hunain sydd yn anghywir. A da ni'n gweld pethau yn calonnau ni'n hunain sydd yn anghywir. Da ni'n profi byd sydd wedi torri. Fel o'n i'n siarad wrth y plant yn gynt. Gallen ni di dewis bob math o bethau yn gallen ni ddangos fod y byd wedi ei dorri. A mae ffaith fod y byd wedi dorri'n arwain nifer o bobl i wrthod Duw. Maen nhw'n dweud, wel, oherwydd yr holl bethau erchyll yma, allith na ddim bod yna Dduw. Rwan yn bersonol, dwi'n meddwl bod yr holl bethau drwg yma yn dangos i ni fod yna Dduw, achos sen e ddim Duw, sen e ddim daioni, yna wir fysa'r pethau yma ddim yn ddrwg, a fysa nhw ddim yn peri gymaint â hynna o broblem i ni, a fysa ni methu dweud, wel, maen nhw'n anghywir, oherwydd heb Dduw, heb safon perffaith, yna fydden ni methu dweud hynna. A felly mae rhaid i ni feddwl, wel, sut fath o Dduw, a beth sy'n mynd ymlaen felly yn byd ni? Sut fath o Dduw sydd gendda ni? Ydy o yn Dduw sydd yn ddi-hyd o beth sydd yn digwydd? Ydy o yn Dduw sydd yn dweud, wel, dyna ni, dwi wedi gadael nhw rwan? Neu ydy o'n Dduw sydd methu rheoli? Mae wedi creu ni, ond da ni wedi mynd allan o control. Wel, yn y Beibl, da ni'n cael yr hanes, yn dydan, yr ddogfen hanesyddol yma, a mae o'n esbonio i ni, mae Duw yn esbonio i ni pwy ydi o, a beth sydd yn mynd ymlaen. Da ni'n gweld, reit ar gychwyn y Beibl, fod Duw wedi creu y byd yn berffaith. Doedd y byd ddim gyda'r problemau yno fo i gychwyn efo. Oedd y byd yn hollol berffaith, oedd y byd yn dda. Oedd pobl yn dda ac yn berffaith. Oedd pobl yn adlewyrchu Duw. Ac felly oedd yna berthynas rhwng Afa ac Efa. Ac mi roedden nhw'n llawen ac yn hapus ac yn cerdded yn yr ardd. Ac mi roedd Duw gyda nhw ac oedden nhw'n medru siarad gyda Duw i creu'r nhw. Ond dyma Duw ddim yn creu ni fel pobl, fel robots. Dyma fo'n rhoi dewis i ni. Ac oherwydd y dewis yna, mi roedd yna goeden ac mi roedd yr Afa ac Efa'n gwybod bod nhw ddim i fod i fwyta o ffrwyth y goeden. Ond mi gafon nhw mi ddaru nhw benderfynu gwneud hynny. Dyma nhw'n cael eu temptio a dyma nhw yn mynd a dyma nhw'n cymryd y ffrwyth. Mewn ffordd beth oedden nhw'n deud oedd, da ni'n mynd i drystio Duw, da ni eisiau bod yn frenin a brenhinoedd ar yn bywyd ni'n hunain, da ni eisiau gwybod y gwir. Ac felly, o'r pwynt yna ymlaen, dyma newid rhyfeddol yn digwydd, erchyll yn digwydd yn y byd. Dyma grac yn dod yn y greadigaeth. Dyma pethau oedd gynt yn gweithio'n berffaith ac mewn harmoni perffaith. Dyma pethau ma'n dechrau torri. Dyma'r harmoni yn mynd.
Mi roedd yna bethau fel draen yn codi yn y ddeiar. Bellach oedd pobl ddim jyst yn medru cael ffrwyth a llysiau o'r ddeiar, oedd rhaid gweithio'n galed i wneud hyn. Mi roedd perthnasau wedi torri rhwng Adda ac Efa ei hun. Chi'n gweld o'n syth, mae Duw yn gofyn i Adda beth wyt ti wedi wneud a be mae Adda'n wneud, roedd y bai ar Efa. A felly mae'r berthynas yna wedi torri. Ac yn sydyn iawn, da ni'n gweld dau frawd yn lladd eu hunain. Da ni'n gweld yn fwy ofnadwy di'r perthynas rhwng dyn a Duw, rhwng dyn a dynes a Duw yn torri. A felly mae yna broblem arbennig yng nghalon pob un ohono ni. A felly da ni'n gweld hyn heddiw o'n cwmpas ni. Da ni'n profi hyn heddiw yn ein bywyd ni. Ond mae Duw yn dweud i fod o'n mynd i ail-greu. Dydy o ddim yn mynd i adael pethau fel maen nhw. Mae o'n mynd i buro y byd yma. Mae o'n mynd i wella y byd yma. Mae o'n mynd i ddelio gyda pob drygioni. Mae o'n mynd i ddelio mewn cyfiawnder gyda pob dim. Mae o'n mynd i farnu pob drwg. A da ni'n gweld yn Genesis 3, mae o'n siarad gyda y diafol yn dydy, ac mae o'n dweud, dwi'n mynd i ddod, dwi'n mynd i newid pethau, dwi'n mynd i ddod a person, dwi'n mynd i ddod ac achub y byd yma. A'r cwestiwn felly di sut? Sut o Duw yn mynd i wneud hyn? Sut o Duw yn mynd i wella a thrwsio y byd yma? Ac yn fwy anodd, efallai, ydy sut o'n mynd i ddelio gyda calonnau pobl. Ac am filoedd o flynyddoedd, oedd yna griw gweddol fach o bobl yn profi Duw yn gweithio ynddyn nhw. Yr Israeliad. Mi roedd gennych chi Abraham, gafodd ei ddewis gan Dduw, ac o Abraham ac Isaac a Jacob, mi ddoth y genedl yma allan. Ac dyma Duw yn dewis y genedl ac yn dweud, dwi'n mynd i ddewis chi fel ymhobol i. Dyma fo'n i achub nhw o'r Aifft. Blant, da chi wedi bod yn edrych heddiw yn dod ar Moses yn arwain yr genedl allan o'r Aifft. Dyma Duw yn achub y bobl. Dyma fo'n rhoi cyfamod gyda nhw. Dyma fo'n rhoi gwlad iddyn nhw. Dyma fo'n dysgu iddyn nhw ffordd i fyw. Dyma fo'n rhoi gorchmynion i'r bobl. Dyma fo'n rhoi aberth, system o aberthau i'r bobl, fel bod nhw yn medru, fel bod eu pechod nhw medru cael ei delio gyda. A da ni'n gweld trwy'r Hen Testament, Duw yn siarad gyda'r bobl yma. Duw yn gweithio trwy'r bobl yma, a mae'n defnyddio nifer o ddarluniau gwahanol. Mae o'n disgrifio nhw fel ei blant o. Mae o'n disgrifio nhw fel ei wraig o. Ac fel gwraig anffyddlon weithiau. Mae o'n disgrifio nhw fel defaid a fod i'r bugail. Ac yn aml mae o'n defnyddio y darlun yma o winwydden. O goeden sydd yn creu grips. Dyna di gwynwydden, coeden. Ni'n gwybod beth i coeden a fale. Os gennym ni'n lot efallai o winwyddenesau, os dyna di'r gair. Yn winwydd, diolch Sylvia. Gret. Mae hwnna'n lot haws i ddweud. O winwydd yn gwlad ni. Ond dyna dyn ni'n sôn amdano fo. Mae Duw yn disgrifio'r bobl, yr genedl fel gwynwydden. Nathon ni ddarllen o ar y cychwyn, Salm 80. Os nathon chi sylwi am dyna pam nes i ofyn i ni ddarllen y salm yna. O ddiw'r lluoedd tro eto edrych i lawr o'r nefoedd a gwel gofala am y winwydden hon. Dro ar ôl tro yn yr Hen Testament, mae Duw yn disgrifio'r genedl fel gwynwydden. Ac oedd y winwydden yma fod i dyfu yn fawr ac i fynd trwy'r byd ac i fod i fendithio y byd. Ond oedd yna broblem fawr. Oedd yna rhywbeth yn bod. Oedd y broblem yma gyda'r galon dal yna.
A felly, dyn ni'n gweld Duw yn dewis pobl, ond diom ots faint o fendithio mae o'n neud, diom ots faint o rybuddio, faint o ddisgyblu, faint o gosbi, mae'r pobl yn dal i fethu. Mae'r drygioni yn ormod. A bron bob tro mae Duw yn defnyddio'r darlun, y winwydden, yn yr Hen Testament i sôn am genedl Israel, mae o'n defnyddio fo i ddweud bod yna ddiffyg ffrwyth. Does na ddim ffrwyth yna. Dydy'r bobl ddim yn byw fel mae Duw eisio. Maen nhw wedi gadael Duw i lawr. Mae'r bobl i fod yn goeden sydd yn tyfu allan i fendithio'r holl fyd. Mae'r ffrwyth yma fod i ddod allan o'r genedl. Ond y galon ydy'r broblem. A felly, dyn ni'n gweld trwy'r Hen Testament, mae gennym ni yr winwydden yma yn tyfu ac yn y blaen, ac wedyn mae'r Hen Testament yn gorffen, a mae'n rhyw 400 mlynedd lle does na ddim byd. Mae'n dywyllwch. Mae fel sa Duw wedi troi oddi wrth y genedl. Dydy Duw ddim yn siarad gyda nhw llawer. Mae'r rhai oedd fod i geisio Duw, dyn ni'n gweld nhw, maen nhw'n bobl rhagrithiol, y Phariseaid, maen nhw wedi troi ceisio Duw mewn i gannoedd o reolau sych, a maen nhw'n hunan gyfiawn. Ac yna mae'r dyn yma'n dod ac yn dweud y geiriau yma. My fi yw'r wir winwydden. My fi yw'r wir winwydden. Da chi'n gweld beth mae Iesu'n honni yn fanna. A rhag ond bod chi'n meddwl bod o jyst yn dweud hynny di, wel dwi'n winwydden arall, hynny mae Duw wedi codi un winwydden a dwi'n winwydden arall, mae'n dweud, my fi yw'r wir winwydden. Fi ydy y winwydden. Fi ydy'r un go iawn. Fi ydy'r un genuine. Mi roedd Duw wedi dewis pobl a wedi dewis cenedl, ond oedd o'n gwybod fyse pobl byth yn medru mynd ar neges yma trwy'r byd i gyd. Fyse oedd y pobl yn rhy ddrygionus. Mae Iesu'n dweud oedd y cynllun rhyfeddol oedd gan Dduw ers y cychwyn amdano fo. Fod yr un sydd yn mynd i achub, fod yr un sydd yn mynd i fendithio, fod i'r Duw, fod yr un sydd yn mynd i ddelio gyda'r torri. Oedd yr genedl ddim siawns. Arwydd oedd y genedl yn pwyntio ymlaen. Ac felly, dyn ni'n gweld Iesu yn dweud, mae fi yw'r wir winwydden. Fi ydy'r un go iawn. Oedd y genedl i ddewig yn meddwl mae nhw oedd plant Duw. Ond mae Iesu yn fama yn mynd ymlaen ac yn dweud, na, fi ydy'r wir winwydden. Lle oedd yr Iddewon yn credu mae nhw oedd plant Duw, mae Iesu yn dweud, na, fi ydy mab Duw ei hun. A da ni wedi gweld o dro ar ôl tro, ond Ioan yn dweud hyn yn do, fi ydy mab Duw, fi ydy'r un sydd yn gwybod beth mae Duw y tad eisiau. Oedd y genedl yn medru dweud, wel, mae'n hanes ni mynd reit nôl i ddechreuadau. Da ni'n medru edrych nôl ar Moses ac Abraham, a mae Iesu'n dweud, o'n i yna yn y dechrau. Fi ydy'r gair. Fi ydy'r un oedd yna yn creu bob dim. Oedd yr Israeliaid, oedden nhw wedi derbyn y gyfraith, ac oedden nhw wedi cael o di sgwennu lawr iddyn nhw. A mae Iesu'n dweud, na, fi ydy'r un, dwi ddim angen yr gyfraith di sgwennu lawr, achos mae hi yn ynghalon ni. Yn gyfraith i ydy hi. Oedd y bobl wedi ceisio a methu i ddilyn Duw, tro ar ôl tro. Ac mae Iesu'n deud, na, fi di'r wir winwydden, dwi wedi cyflawni yn llwyr. Dwi wedi byw bywyd perffaith. Da chi'n cofio be ddigwyddodd ar gychwyn weinidogaeth Iesu Grist pan ath Duw ddweud, hwn yw fy anwyl fab yn yr hwn yn bydlonwyd. Ac oedd hyd yn oed gelynion Iesu methu pwyntio bys ato fo. Mi roedd y genedl yn wamal
ac mi roedden nhw'n cael eu gormesu, ond mi oedd Iesu'n dragwyddol yn dduw rhyfeddol. Mi roedd y genedl yn gorfod aberthu anifeiliaid llwyth a llwyth, a mae Iesu'n dweud, na, di hwnna'n yn gweithio, fi di'r wir wynwydden, dwi'n mynd i aberthu yn hunan. Mi roedd gan y genedl rhyw deyrnas fach ddinod, ond mae gen Grist deyrnas rhyfeddol. Ac felly, gallwn ni weld yr Israeliaid yma yn gael gofyn y cwestiwn, wel, be sydd yn mynd ymlaen yn fama? Be sydd yn digwydd? Be sydd yn mynd ymlaen? Ac mae Iesu yn ateb y cyfan ac yn dweud fi. Mae'r ddeiar i gyd amdano fi. Mae'r cwestiynau ydych chi wedi bod yn gofyn, mae'r pethau ydych chi wedi bod yn ei wneud i gyd wedi bod yn pwyntio at fi. Fi ydy'r wir wynwydden. Ydy mae'r byd mewn mes. Mae'n edrygioni, mae'n anghyfiawnder, mae Duw yn bell i ffwrdd, mae'r berthynas wedi torri. Ond dwi wedi dod i'ch achub chi. Chi'n cofio'r adnodau yna yn Ioan 3:16. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd nid i gondemnio'r byd, yr anfonodd Duw ei fab, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Iesu ydy'r wynwydden fawr. Iesu ydy'r un sydd yn bendithio. Iesu ydy'r un rhyfeddol. Iesu ydy'r un, pan fyddwn ni'n edrych yn ôl ar y ddeiar yma, ac ar fywyd, ac ar bob dim sydd yn digwydd, fo fydd yn y canol. Fo di'r un sydd yn dod i ddod â ni yn ôl at Dduw y Tad. Trwy iddo fo farw drosta ni, mae o'n yn hachub ni. Ac mae'r gwaith rhyfeddol yma, yr newid yma, yn digwydd mewn yn calonna ni, oherwydd mae Iesu ydy'r un. A da ni wedi bod yn edrych yn yr wythnosau diwethaf, fel mae Ioan wedi esbonio hynny i ni. Ac felly mae rhaid gofyn y fama rwan, ydych chi'n derbyn hynny? Ydych chi'n derbyn hynny? Mae rhaid gofyn i ni'n hynny, ydyn ni wir yn credu mae Iesu ydy'r wir wynwydden? Ydyn ni'n credu mae fod i'r un sydd yn ateb o holl anghenion y byd yma? Yr holl bethau sydd wedi torri, yr holl drygioni, sut mae'n mynd i cael ei sortio allan, wel, yn Iesu Grist. Ac felly gai annog os oes unrhyw un ohonych chi yn meddwl a ddim yn siŵr, wel, siaradwch gyda Iesu, gofynnwch iddo fo ddangos i hun i chi. Edrychwch ar y gair, edrychwch, darllenwch y Beibl a gwelwch os ydy o'n wir. Ond beth wedyn? Beth wedyn? Mae Iesu yn fama yn paratoi'r disgyblion. Mae o'n siarad gyda'r disgyblion a mae o ar ddiwedd i fywyd a mae o'n mynd i adael nhw. A da ni'n gweld mhenod 13, 14, 15, 16, 17. Mae Iesu'n siarad ac yn trio helpu y disgyblion. Mae'n gwybod bod o'n mynd i fynd. Ac ai dyna y diwedd. Ydy Duw jyst yn mynd i dderbyn Iesu yn ôl i'r nefoedd, a dyna ni, ar rhyw ddydd fydd o'n dod yn ôl i'r byd yma, ac fydd o'n barnu. Wel na. Mae o'n dweud bod o'n mynd i adael, ond ydy deyrnas o ddim. Mae deyrnas o'n mynd i dyfu. Mae deyrnas o'n mynd i ymledu drwy'r byd. Dros filoedd o flynyddoedd. A da ni'n gweld fama lle mae'r darlun yn gymaint o gymorth, achos beth mae Iesu'n dweud, fi ydy'r wir wynwydden, fi ydy'r un sydd yn y canol, fi ydy'r un sydd yng nghanol hanes, ond mae'r canghennau yn dod allan ac yn mynd i bob rhan. A mae'r canghennau, sef i bobl o, mae'r deyrnas yma yn tyfu, a mae yna bobl yn cael ei ychwanegu, a mae yna ffrwyth yn mynd i ddod.
Sylwch yn adnod 16 fel mae Iesu yn dweud, nid chwi am dewisio ddi, ond my fi eich dewisiodd chi. A'ch penodi i fynd allan a dwy'n ffrwyth. Ffrwyth sydd yn aros. Mae Iesu'n dewis pobl. Mae'r deyrnas yn tyfu. Mae'r ffrwyth yn tyfu ym mhob oes, ym mhob lle trwy'r byd i gyd. Allan ohono fo, mae'r tyfiant yn dod. Fo ydy y wynwydden, ac eto mae pobl yn rhan o hyn. Ac felly, dyn ni'n medru edrych yn ôl a dyn ni'n gweld, oedd Peter yn rhan o'r wynwydden yma, oedd o'n gangen, oedd yn stuck i mewn yn Iesu Grist, ac mi roedd Ioan ei hun ath sgwennu hwn. A dyn ni'n medru meddwl am y pobl nath gael ei merthyru fel Steffan. A dyn ni'n meddwl am yr bobl, yr tade mawr yna oedd ar ddechrau Cristnogaeth. A dyn ni'n meddwl am y saint nath o draw i Gymru, a'r neges ryfeddol yma, a'r deyrnas yn dod draw i Gymru. A dyn ni'n gweld yr wynwydden yn tyfu mewn i Gymru. A mae gennym ni bethau fel Bangor a'r Gadeirlan, lle oedd Deiniol yn un rhan o'r wynwydden yma. A dyn ni'n canu caneuon gan William Williams Pantycelyn, oedd yn rhan arall, oedd yn gangen arall, ac oedd 'na ffrwyth yn fanna. A dyn ni'n meddwl amdano rhai ranodd y ffydd efo ni. Y bobl nath esbonio i ni am Iesu Grist, ac maen nhw'n rhan o'r wynwydden yma. Ac mi rydyn ni hefyd yn rhan ohoni. Ac felly i orffen, 10 munud ola yma, dwi jyst eisiau edrych a meddwl chdi bach am y canghennau yma. Y canghennau yma, y bobl yma sydd yn rhan o'r wynwydden, y mae Iesu yn sôn amdanyn nhw. Mae fi yw'r wynwydden am tad yw'r gwirllanwr. Mae'n glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Sut fath o bobl ydy'r bobl sydd yn y deyrnas? Sut fath o bobl ydy pobl Iesu Grist? Wel, y peth cyntaf, ydyn ni'n weld ydy bod nhw'n bobl sydd efo cyswllt real efo Iesu Grist. Drosodd a drosodd, mae'n dweud fyma, aros yno fi. Mae'r bobl mae'n aros yno fi. Mae'n ei gyswllt real. Yn yr wythnos diwetha yma, dwi wedi bod yn trio adeiladu ffens yn yr ardd. Ac o'n i'n siarad efo Dewi Tudur wythnos diwetha, ac oedd o'n deud, paid a iwsio nail gun, achos maen nhw'n beryg bywyd. Ac o'n i'n deud, wel na, dwi'n mynd iwsio nail gun, dwi'n iwsio sgriw, achos y peth da fo sgriw ydych chi, fedrwch chi droed o mewn, fedrwch chi dynnu fo hefyd, a fedrwch chi symud o. A dyna beth dwi wedi bod yn neud. Dwi wedi bod yn sgriwio rhywbeth i mewn, a wedyn gweld, mae'n y lle anghywir, dwi'n sgriwio allan, dwi'n symud o, roed o nôl mewn ac yn y blaen. Hynny di, da ni'n sticio 2 ddarn o bren efo'i gilydd, ond dydyn nhw'n rili yn stuck. Ond mae'n cangen sydd yn dod allan o goeden, mae hi'n stuck i'r goeden, mae hi'n rhan o'r goeden, mae'n y berthynas yna. A da ni'n gweld mae pobl sydd yn Gristnogion, maen nhw wedi geni o'r newydd. Maen nhw wedi cysylltu efo Iesu Grist. Trwy ffydd. Mae Iesu wedi marw ar y groes drostyn nhw, ac felly yn fanna mae o wedi cymryd i pechod nhw i hunan. Maen nhw yng Nghrist. Mae'n ei gyswllt ysbrydol real yna. Adnod 3, mae Iesu'n dweud, yr ydych chwi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Beth mae'n golygu yn fanna? Wel, beth mae'n golygu ydy bod Iesu mae wedi esbonio yr efengil iddyn nhw. Mae wedi esbonio sut i ddod yn Gristnogion. Mae wedi esbonio sut mae'n mynd i achub nhw. Ac felly mae holl fywyd o, y gair, beth mae o'n mynd i wneud, mae o wedi glanhau i bobl. Mae bywyd Iesu yn llifo trwy weithiennau i bobl o. Meddyliwch amdano fel hyn. Da ni'n dod rwan i dywydd braf,
Ac mae hwnna'n golygu bod ni'n mynd i orfod dechrau rhoi dŵr i'r ardd. A da ni'n ymwybodol yn arbennig os oes gennych chi bot a blodyn yn y pot, da chi'n gorfod rhoi lot o ddŵr iddyn nhw. Pam? Oherwydd mae'r canghennau a'r blodau ac yn y blaen yn defnyddio llwyth a llwyth o ddŵr ac maen nhw'n mynd allan a mae o yn troi'n photosynthesis ac yn y blaen. Wel, da ni yn rhan o'r arglwydd Iesu Grist, a felly da ni'n tynnu arno fo, da ni'n tynnu ar ei faddeuant o, da ni'n tynnu ar ei ddaioni fo, da ni'n tynnu ar ei bwer o, da ni'n derbyn o'i ras o, da ni'n methu wneud o'r ben yn hun. Da ni'n derbyn yn holl ddoni gyda fo. A dyma'r pwynt mawr ydy, mae'r cariad yma'n llifo. Mae'r cariad real yma yn llifo allan o Iesu i mewn i ni. Sbiwch ar adnod 9 a 10. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyf innau wedi eich caru chwi. Arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. So mae Duw, y tad, wedi caru Duw y mab, a mae'n ei gariad, mae'n ei berthynas berffaith yn llifo yna, maen nhw'n edrych ar ei gilydd ac maen nhw yn caru gilydd yn llwyr, ond yn sydyn, da ni'n dod mewn i hyn, a da ni'n derbyn y cariad yma. A mae Iesu'n edrych arna ni, a mae o'n yn caru ni. A wedyn, da ni'n edrych yn ôl ar Iesu, a da ni'n caru Iesu oherwydd fod o wedi'n caru ni, oherwydd fod o wedi marw ar y groes trosta ni. Da chi'n gweld y darlun yma yn dangos i ni sut mae y greadigaeth a sut mae'r byd yma'n cael ei droi, beth ddyle fo fod. Mae'r cariad yna wedi cael ei dorri i gyd efo adda ac Efa. Mae pob dim yn mes, mae'r byd ma'n mes, di pethau ddim yn gweithio. Ond yn sydyn, rwan, trwy Iesu Grist, da ni'n gweld y cariad yma'n llifo o'r tad i'r mab, i'r ysbryd glân, i bobl ac yn ôl, ac mae'n y berthynas berffaith. Dyma beth da ni wedi cael yn creu ar ei gyfer o. A da ni'n gweld hefyd fod y bobl yma, yr canghennau yma, yn dwyn ffrwyth. Adnod 5, mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Y mae'r sawl sydd yn aros yn y fi a minnau yn ddontau yn dwyn llawer o ffrwyth. Mae yna ffrwyth yn dod allan o'n bywydau ni, os da ni'n Gristnogion. Ffrwyth yr ysbryd yn sicr. Mae Paul yn sôn yn Galatiad 5 am ffrwyth yr ysbryd, am yr holl bethau yma sydd fod i ddod allan ohono ni, y cariad, y goddefgarwch ac yn y blaen. Ond yn arbennig fama, dwi'n meddwl bod Iesu'n sôn am dyfiant, am fwy o bobl. Hynny, dyna be yn deud ydy, mae'r wynwydden ma'n tyfu, mae pobl yn dod allan, ac wedyn mae'n fwy o bobl, a mae'n fwy o bobl. Sbiwch ar y llun ar y sgrin. Dyna di gwynwydden. Oedden ni'n deud, dych chi'n gweld y wynwydden ei hun, a wedyn y ffrwyth, a mae'r llwyth o ffrwyth yma. Mae'n ddarlun rhyfeddol, achos da ni weithio meddwl, wel, efo afalau, coeden afalau, mae'r goeden yn anferth a mae'n afalau, a weithio gewch chi lot afalau, ond mae dal yn eitha bach y gymharu ar goeden. Ond efo gwynwydden, mae'r grapes, maen nhw'n hongian i ffwr, mae'n lwyth ohonyn nhw. Ac felly, da ni fod yn cynhyrchu llwyth o ffrwyth. Mae'r teyrnas fod i dyfu, mae'n fwy a fwy o bobl i fod i ddod i mewn i'r deyrnas. A da ni'n gweld, mae Iesu'n dweud dyna sut mae'r tad yn cael i ogoneddu. Dyna sut mae Duw yn cael i ogoneddu. Mae'r berthynas yma'n real rhwng Duw a'i bobl. Yn adnod 2, mae Iesu'n sôn bod y tad yn trin y canghennau. Mae'n yn disgyblu ni. Mae'n gweithio na ni. Mae o yn, os yn gweld chdi bach o ffrwyth, yna mi'n eitha wneud pethau fel bod ni'n cynhyrchu mwy o ffrwyth. A weithiau dydy'r trin yna ddim yn rhywbeth sydd yn neis iawn.
Ond mae o mwyn dwy'n mwy a mwy o ffrwyth, mwyn yn cryfhau ni. Ac felly, da ni'n gweld y berthynas ddeinamig rhyfeddol yma rhwng Iesu Grist a'i bobl. Da ni'n gweld y berthynas yma rhwng y tad, a'r mab, a'r ysbryd glân, a ni i bobl. Mae o'r peth mwyaf rhyfeddol, mae o'r peth mwyaf real yn y byd yma. Mae o'n fwy real na beth ni'n weld o'n hamgylch ni. Ac felly orffen, dwi eisiau gofyn chydig o gwestiynau i ni. Wy'n gobeithio, wy'n mynd i wneud hyn mewn gras ac yn ofalus. Gofyn gyntaf, os gen ni y persbectif a'r dealltwriaeth cywir o beth sy'n mynd ymlaen yn ein byd ni? Ydyn ni'n deall go iawn beth sydd yn mynd ymlaen? Ydyn ni'n gwybod go iawn beth sydd yn bwysig? Neu ydy'r byd yma wedi ein dallu ni? Beth sydd yn mynd ymlaen go iawn ydy mae Crist yn casglu deyrnas. Mae'r winwydden yma'n tyfu trwy'r byd. Os edrychwch chi nôl ar hanes a mi newch chi weld pethau rhyfeddol fel mae person wedi cael i'r lleiad ac mae yna ryfeloedd wedi bod ac yn y blaen a dyn ni'n meddwl, waw, dyma di'r pethau mawr. Ond na, y pethau mawr ydy fod Crist yn tyfu, mae deyrnas o'n tyfu, mae pobl yn cael ei achub, mae pobl yn dod yn ôl yn fyw. Mae'r byd yn symud ymlaen i farn. Mae Duw yn mynd i farnu pob dim, pob anghyfiawnder. Mae'n mynd i ail-wneud pob dim. Ond mae o'n bendithio. Mae'r winwydden yma'n tyfu. Does na ddim byd mwy pwysig. Dyna pam, pan o'n i'n gweddio am yr Wcrain cynt, mae'n bwysig bod ni'n gweddio am bobl ac am anghenion pobl. Mae hwnna'n yn hollol gywir. Ond da ni hefyd yn gweddio dros eglwys Crist yn Wcrain, oherwydd hwnna ydy y peth mwyaf pwysig. Pan mae'n Gristion yn Wcrain yn esbonio i berson arall, ac efallai fod y bomiau i gyd yn disgyn, esbonio'r efengil, beth sydd yn bwysig ydy fod y person yn dod i gredu'r efengil. Mae o fwy pwysig hyd yn oed na bod o ddim yn cael ei bomio. Mae o mor bwysig. Achos mae'r deyrnas ydy'r peth sydd yn mynd i bara. Mae tragwyddoldeb yma. Da ni'n edrych yn ôl dros yr wythnos diwethaf. A dwi'n siŵr ych chi'n medru meddwl rwan, be di'r pethau da chi wedi gwneud? Lle mae'r winwydden yn eich wythnos diwethaf chi? Lle mae'r pethau yna, lle ydych chi'n teimlo, mae Crist wedi bod yn gweithio. Rwan, peidiwch anghanfallu, mae pob dim da ni'n neud fel Cristnogion yn bwysig. Boed ni yn frwsio'r llawr, neu yn gwella rhywun, neu yn dysgu rhywun, mae'r holl bethau yna'n dwy'n gogoniant i Dduw. Mae nhw gyd, dwi'n mynd deud bod y pethau yna ddim yn bwysig. Ond eto, da ni'n medru cael yn dallu oddi wrth y pethau hanfodol, y pethau cyntaf. So os gen ni'r persbectif cywir, yr ail beth, ydy ni yng Nghrist. Dyma di byrdwn mawr fama Iesu Grist yn de. Mae'n deud drosodd a drosodd, rhoswch yno fi, byddwch yno fi. Mae rai chi gael y cysylltiad ma efo fi. Sa'n pwynt i chi fynd allan hebdda fi. Fi sy'n mynd i roed y pŵer i chi, yn ysbryd i sydd yn mynd i weithio yno chi. Oes gennych chi berthynas real gyda Iesu Grist? Ydych chi'n pwyso arno fo mewn ffydd? Ydych chi'n tynnu, so hoffech chi ddefnyddio'r darlun yna, ydych chi'n tynnu maddeuant o Galfaria? Pan ydych chi wedi methu ac yn y blaen, ydych chi'n mynd at Iesu ac ydych chi'n deitho fo, dwi'n sori, dwi wedi mesio fyny eto, please maddau fi, a ydych chi'n derbyn y maddeuant yna? Ydych chi'n caru Iesu Grist?
Ydych chi'n medru dweud Iesu di'r peth mwyaf pwysig yn y mywyd i? Ydych chi yn Iesu Grist? Ydyn ni yn Iesu Grist? Ac efallai un o'r ffordd o weld hyn ydy, ydyn ni'n dwyn ffrwyth. Dyna beth mae Iesu'n dweud, ydy mae pob cangen sydd ynddo fo yn dwyn ffrwyth. Os dyn ni ddim yn dwyn ffrwyth, yna beth mae'n deud wir ydy, dyn ni ddim yn gangen go iawn, a mae'r tad yn torri ni ymaith. Ydyn ni yn dwyn ffrwyth? Mae'r Beibl yn llawn o rybuddion yn dydy. Nos Sul diwethaf ni'n edrych ar dameg yr heiwr. Be sydd yn digwydd fanna, mae'r had yn cael ei hau, ac mewn rhai llefydd mae'r had yn tyfu, a mae o'n dwyn ffrwyth. Ac felly, dyn ni angen meddwl, ydyn ni'n dwyn ffrwyth? Yr wythnos diwethaf yma, ydyn ni wedi dwyn ffrwyth i Dduw? Dychmygwch pe bai chi'n marw prynhawn yma. Gobeithio, yn amlwg na fydd o ddim yn digwydd i'r un ohono ni. Ond pe bai ni yn marw, a bod ni'n dod at Dduw, a da ni'n mynd i'r nefoedd, a da ni'n siarad gyda'r arglwydd Iesu Grist. Gwan wrth gwrs, da ni'n pwyso ar Iesu Grist. Dyna sut da ni'n cael i'r nefoedd, nid y pethau da da ni'n neud, nid y ffrwyth da ni'n cynhyrchu, nid oherwydd heina da ni'n mynd i'r nefoedd, oherwydd bod ni'n pwyso ar Iesu Grist. Ond pe bai Iesu'n gofyn i chi, lle mae'ch ffrwyth chi? Steffan, lle mae dy ffrwyth di? A sy'n ni'n medru deud, wel, mae gen i dŷ neis. Ges i lwyth o ben wythnosau, rili hapus pan o'n i ar y ddaear. Mae mhlant i di gwneud yn dda. Mae gen i ddealltwriaeth briliant o'r Beibl. Ges i loads o hwyl. Nes i rili mwynhau y byd. A mae Iesu'n deud, na, lle mae dy ffrwyth di? Achos dyna, ydyn ni fod, ydy pobl sydd yn creu ffrwyth. Trwy ei fyddhau a trwy rannu yr Efengil. A beth sydd yn hyfryd trwy'r hanes yma, ac os newch chi ddarllen o wedyn, mi welwch chi yr cysylltiad rhwng y ffrwyth a'r gangen a gofyn i Dduw am rhywbeth. Adnod 16. Nid chwi am dewisiodd i, ond mae fi eich dewisiodd chwi, a'ch penodi fynd allan a dwyn ffrwyth. Ffrwyth sy'n aros. Ac yna fe rydd y tad i chwi beth bynnag a fynnwch ganddo yn fy enw i. Chi'n gweld y i ryw raddau, diolch mi weld yn neud synwyr, hynny ydych chi'n mynd allan i gael ffrwyth, a wedyn mae Duw yn rhoi i chi bob dim ydych isio. Hynny, beth mae Iesu'n dweud ydy, dyma ddylen ni fod yn gofyn amdano fo. Ydy ffrwyth. Dylen ni fod yn gofyn ac yn gofyn, arglwydd, plis, gad i ni gynhyrchu ffrwyth i ti. Gad i ni weld mwy o bobl yn dod mewn i'r eglwys. Gad i ni weld pobl yn cael eu hachub. Gad i ni fedru edrych yn ôl bob blwyddyn ac yn lle rhoi adroddiad i'r Comisiwn Elusennol sydd yn deud, wel, hyn a hyn o arian nathon ni gynhyrchu ag nathon ni wneud y pethau yma a mae'r holl bethau yna'n briliant. Ond gadwch ni ddeud, o flwyddyn yma mi gafon ni 10 aelod newydd sydd yn dwyn gogoniant i Grist. Mi ddaru na 10 person cael ei achub o uffern. Ffrwyth yr eglwys. Dyn ni methu wneud o'n hunan. Mae Duw yn dweud, mae Crist yn dweud yn hollol glir, hebddo fi fedrwch chi wneud dim byd. Ond mae o'n dweud, os ydych chi yno fi, os ydych chi'n gangen yno fi, ydych chi'n mynd i ddwyn ffrwyth, a fe rydd y tad i chwi beth bynnag o fynnwch ganddo yn fy enw i. Diolch byth am galfaria, a diolch am ras, a diolch fod hyn i gyd yn dibynnu ar yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch ni orffen trwy ganu a trwy addoli Duw. Gariad dwyfol, uwch bob cariad.
blonder nefoedd tyrd i lawr. Ynom ninnau gwnaed y drigfa a chorona darfaith fawr, Iesu llawn tosturi ydwyt, cariad anherfynol pyr. Moes i ni dy iachawdwriaeth, tyrd Ies mwythau ein cyr. So, da ni'n sôn yma am y cariad rhyfeddol yma, a mae o'n dod i mewn i ni. So, gan ni fynd ymlaen i'r ail bennill. Yr ail bennill yna. Tyrd anfeidrol i waredu, rhod y ras i'th bobl i gyd. Dychwel atom ni yn ebrwydd yn dy demlau trig o hyd. Temlau, Crist rwan ydy ni. Mynem beunydd dy fendithio, megis yn deglwys fri, ithfoliannu fyth heb dewi morio yn dy gariad cry. Ac wedyn yr ola, gorffen mwy dy gread newydd. Pyr di fai y byddom ni. Dyna sy'n mynd i ddigwydd. Mae'r ddeiar yma mynd i gael ei ail greu. Dyro weld dy iachawdwriaeth wedi hadfer o ti, cawn ein gwisgo a gogoniant. Nes meddiannu'r nefol wlad, ildion coron ac ymgolli mewn rhyfeddod a mawrhad. Rhyw ddydd fyddwn ni'n y nefoedd, fyddwn ni'n medru deud dyma'r ffrwyth, clod i ti, ac fyddwn ni'n cael mwynhau Iesu Grist am dragwyddoldeb. So rhywun eisiau siarad mwy am y pethau yma, ar y diwedd, please, teimlwch yn rhydd i siarad gyda ni. Gewch chi weddio. Arglwydd yw da, diolch am y reality mawr yma.
Mae Iesu Grist ydy'r wynwyddau. Diolch pan fyddwn ni'n edrych yn ôl ar y byd yma, ac ar yr hanes fyddwn ni'n gweld yr holl bobl, fyddwn ni'n gweld yr holl bethau sydd wedi cael eu creu, ac sydd wedi gwneud, ond fyddwn ni'n gweld yr wynwyddau'n ryfeddol yma, yr arglwydd Iesu Grist, yn tyfu ac yn mynd i bob cymdeithas, ac yn gweithio ym mhob man. A diolch yn bod ni'n rhan o hynny, trwy'r ras. O, helpa ni fel eglwys i ddwyn ffrwyth ero ti. Wyt ti'n haeddu yr clod a'r mawl i gyd. A cymorth ni felly, plis, Dad. Da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen.